mistress guay hei the, tw de. Zianmei VBS teachers guay hei. Gay chak mei ta, how, tw de. Zianmei VBS teachers guay hei. Sw, sw, ye nang ni. Tamil mei na tui sw, sw, ye nang ni. Nalla irukkiral. Niu nalla irukkiral de. Daina thuanc ku the. Hei kummei kadan, kadan gaymei tiiloumei khang ta. Ai kummei suanmei ti hei, kasiam rui sw khang kaw pu e twmei, mang tu si si man tu rou khe. Kum se Ravguangc zauzian reviewlouna, kasiam rui swmei pu khang, kasiam rui swmei pu khang kaw pu khang ti hei, kazauzian ta, karam zianlou, Ravguangc kadaina thuanc ku e. Puiluan Baptist Church tang rui na meic guayna khang neihlamei tuang greetings, salam tiilou e. Akai kum, tang rui ni, neihlamei tuang salam, akai pui. Meic rammei pui di hei, akai pui hei, Nagaland numei, Sumi lu di hei. Nikali, na kazanc kau e, Ruangmei lak rui na. Nikali, na kau de hei. Kamei lu di hei. Photo kap ni na kazanc ai, photo liu twna kau de. Hei ta kini ana pui Gaychamna, Charis Gaychamna. Ramei pui zanc, Amy Gayzan kou liu. Twna lang nu mei kaniw zanc direct kau tu thei, kalum bam ni de. Gayzan kou liu, no. Azanna, yes, papa. Ganv guay, ma gaymei na ni thei, niw zanc sai kau riu. Aniu tuang GF, Tamenglong, akhatni CELD, RBCC. Kaniw rui na ai kummei suanmei ti hei, kaw taw twmei khang ti hei ai, I'm honored and humbled. Mpeyna neihla the, aniu tuang za daihmei, za zauzian. Ai Dimapur tuang zauzian paan khou rui na, missionary swna tingkum aruhna padeih taw e, paluan tuang the. Taluanmei nunc khou hei, April tarik 3 khou tei aram Puiluanmei guay, guang dat thau, guang dat thau, guang dat thau, ram Ruangmei na si tha sa thay guang na mak ge, guang dat thau. Kaw bam thena April 3 khou tei aram khou pastor sw khang guang dat the. I guay rui na, huayney kaw bam the. Za zauzian rui. Anei, Ravguangc zauzian paan khou rui na, khatna tu pat, lou kanmei guay tei guangna. Aniu area khou bammei guay khatni, neihlamei tuang sharing swlou dat thau, twna. Opportunity gaymei tiiloumei khang ti hei, gayna thuanc kuna. Neihla, gana kan tu ai ni tulouna ding bam the. Ram Zeliangrong Baptist Church tuang guay zat, sw chui hakna guay zat, tu ta ni mak ra. Ralou rina tu ngam mak na lu mak tu tulou kan de. Guay zat bang ni na tho. Guay zat sw chui hak ni. Training la bi lam tai. Daina thuanc ku the, Brother Jimmy, nang tiiloumei khang ta, khatni scripture reading, pa suina paloumei khang tei, daina thuanc ku the. Aniu za le zauc ni ta zuakmei guay na khou se aniu lu swan sui di ke. VBS tuang thena sw bammei guay ta kaniw guan ta, zubi tu gay tu malay tu ni o. Ga tina ni, tabui sw tina cho, kara kara. Aniu tuang khou guang ding na, khou sw bammei hei original first class, second to none. Aniu Zeliangrongmei sw sui na. Ravguangc hymdaih, Ravguangc zauzian paan khou rui. Kumna takanmei tuang Children's Festival khou tei ni, Dimapur khou bam the, final year ni khou. Atuang TV khou, YouTube khou connect swlouna, atuang student pang ta kum missionary swmei pang ti sa bam tuang e. Nangniw Ruangmei zat tu maansei kum kummei zu nai bam nina. Ai ya, nangniw Nagaland, Nagaland khou na ding cho. Aniu tu Assam, Manipur, Nagaland. Padik nai bam de. Aniu tu Children's Festival kum kummei nai di 300, 1000 kummei bam de. As, mei kum nai the kummei. Aniu tu 10,000 plus kummei za bam de ni. Kalun gaymei, ganv gaymei, Sunday school za pang mei tuang khou na gay di tu. Kalun gaymei pa, tu pa pa si nu e. Kalau pang mei pa, 10,000 something plus. Hei pang na mei how ra mei ka goosebump. Kasam dum kra rai. Kani ka za pang mei nai, hei the. Mei za mei, daina thuanc ku e. Nala tu na. Asei zimang hei ai, pari akhat si ta lou tan nu hei, almost one month back. Luai na, luai. Luai tiki alungning khou tei. Hei tei nu sa la e. Hei tei gaeng chang tu lak e, kalai tu. Kalai tu twmei tei ning pat tina. Nang missionary sw ta, missionary training center khou principal swna tingkum charuk April pha bam tu resign sw kai tu. Bamloumei tei nang Ravguangc tuang mission. Bumei, thanmei. Ramhmei tei smart swmei, previous uza guay, chabun guay, bam bammei pang tu tei, mission challenge lou mak ge thei, meic lung khou, lung kham makmei tei ning bammei tei ai. Hapta khat pu tei rui na pari kalai ta the. Ravguangc ningmei nai tina re, twmei lung gay the. Azanc hei khou sui hak khou lou. Kerala khou Bible College ta thay mak sin ta chada ni na kai di. Freshers meet tw mak ge. Tabui a, freshers meet tw de ni. Nai ra zo. Zo kei puna. Kasam, kabam, kabung, katan guay khou zui tei dut mi na. Kasam ni kin mai. Brother nang tabui rui cho, Manipur rui de. Ai tha na. Nang zan nang kum cho brother senior, mei senior final year student de. Azan na. John Adam David. Oi! Ai kiu ai kum na na kam ni na ta John ni kam na, Adam ni kam na, David ni kam na. Ai na than na na Manipur mi na ki na nang zan nang kum cho. Ai ni sa da ni. Azan da. Abraham, Isaac, Jacob. Nei ni tai ni lu kan e. Asai na ka da hou tei na ngai ka tha hou sini ana pui zan e kai sam na. Sam na po. Ka hou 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 da ni. Ni tu thai mak ge tei ni kum lu gai khe. Sai ra mo dai na tu tu the. Aniu tuang theme mei ni kai hak tu swlou e. Khoutei ta aniu khat khadung e bam sini. Missionary tuang challenge hei asai swlou khang lungning khou kalummei le kazam prepare swlou the. Khou rui na Ravguangc rui aniu khou kachulou puni twmei lung gaymei nai the. Mata kana mik tanguilou the kai khou Ravguangc khou suaihiam nai tha. Matthew chapter 9, verses 35 to 39, 38 tei pa kan bam the, ai pa khou na la khe. Asei, salou nimei tuang topic hei. Tabui tei cho, tabui thei. Aniu zauc samlou khang hei. Evangelization of the world. Mbaanv kapwm khou gaychamv zanduakmei. Ram ki dei, reaching the unreached people. Jisu Khrista twmei zanc hei chu tow makmei pang ta, tisw towloumei. Atuang sermon tuang purpose ruina, to encourage the believers to involve in God's missions. Makmei guay. Somehow or the other, mei guay na mei, Ravguangc tuang mission, bumaengh kummei tuang taanv, mei kanina re, twmei khou ai encourage swlou khang, katiulou khang, twmei tuang madan mei the. Mission twna samei thu, salary, it's not based on salary. Mission twna samei thu, passion. Aniu lungning khou, pressure cooker kumna, transformer kumna, cheng, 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 cheng kummei tei. Mei tuang salary ta zauc lana, mei rammei ta zauc lana, comfort zone ta zauc laki, amani ni bumaengh ta zaucna, Jisu Khrista ta zaucna, mei lungning khou bup, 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 cheng kummei tei, mission na sa the. Aniu zauc kamei tuang text ta, akhou ta la khe, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, kaidai guay khou, nam guay khou ta talikna, katuang gaychamv tei dinc ta bam e, twna kumna Matthew 9:35 to 38 khou tei hylou the. Good news, gaychamv, Ravguangc rui dinc ta bam the. Kalam thu, Jisu Khrista rui sa e, lau hei dai bam the, tai nimei tu rau the. Lau twmei hei tai nimei ganv khou aniu tailou mak ki tei, ram kani di the, maan kani di the. Kum bi zaeng ruina, aniu hei ni, aniu Zeliangrongmei zang hei ni, tabui sw ni the, tabui tuang taanv ni the. Ravguangc Jisu ta thay makmei bam khou, ram mak ki tei evangelization twmei tuang taanv khou hei thukna tat ku nuh cho, twmei tei number one, visualize the harvest. Zauc zauc o, lau kum ti tei. Twna kathek 35 ruina, 37 khou tei hylou the. 35. Jisu kaidai guay khatni nam guay khou tatliklou khwan e. Kamei kaniw tuang synagogue guay khou nchamlouna, guangcdic tuang gaychamv dilou khwan e. Khatni ravpuat kummei khatni naumei nunc ta tigaylou khwan e. Kabang tei zauc zaeng ruina, mei guayna kingtowlou kan e. How did Jesus see the lost souls? Bumaengh, maanmei, rav saloumei, He saw them as harvest. Min bammei laupuk kumna Jisu mikzau khou thu zauc bam the. Gospel, gospel, aniu tuang ngou za dai hei khatni na gospel twmei tuang definition twmei tuang cho twna thay tu thay ki, na ta mai kai tina sa di da khou zi mei kai khou kai ni. Gospel is the provision of eternal life. When a person put his faith in the finished work of Christ through faith. Jisu Khrista ta cross khou talou kanmei tuang taanv tei thei, lwmmei pa ni lungning rui laalou kan the twmei tuang tei, ringcsuangmei, ringbammei laa tawmei tei gospel twna kaw the. Jisu Khrista hei dinc ta la bam the, kaidai khou, Ravguangc namei khou, kumna kamei rui zauhmei ganv khou, aman numei bumaengh guay, lost souls tuang condition rui zauhmei ganv khou, they were fainted, KJV khou sa e. They were harassed. English tuang pronunciation si bai ka e. Taimei lat, tazuanmei lat, Orissa, Kerala, kum kummei, UP thangmei tuang student missionary training swmei guangmei guay tei, ta English lat thay bammei guay tei kaniw tuang level khou kaina tisa thay lana, mission tuang dinclou lana tiipat ta khang tu rammei ganv khou, tlai lana thayloumei guay sina, lu ta ram kha. Against twmei di tei, sa against, against, against rammei against, against. Jump twmei pa tei, jump pada. Jump pada twmei na, jump twmei tei, jump pada. Khou zauhmei ganv khou, they were harassed. Kaniw ki tei, sa si pang rui, ram mak e thei, laupuk khou min bammei ganv khou sabuam su zauc rui rui lana, swmun loumei tuang, sw kasi loumei tuang thiak tei kumna, Seitaan, akhatni maansei simei guay rui kaniw ki hei sw bam the, akhatni kaniw hei, they were helpless, sa ta di, ram sw lat khang thay mak the, like sheep without a shepherd. Ram sw lat khang thay mak the. Kerala bammei dang tei, Sajid Sidi twmei nai ta testimony sa. Kamei hei Trivandrum khou tourist centre kamei na kabam nai gay. Mei bam kha khou tat lana, kamei hei kapit kaina khou taw thei kani he, katuang he. Meipu hei kang ni kang e, telephone post kumei kamei hei. Ahi khou ni la niak ni brother khou bam sin he. Piu hak khou ni he piumei twmei ni. Dui bammei na khou na liaumei. Meipu hei kapui kapu rui khou nang pi hei. Aniu lani ra mak khe, hinumei kai na, thei ta. Lu tina thei kani he, ina kani pu bam ta tuang si. Kaphak puna, kachak kaina, thei zak thei ni he ta bammei ganv khou tei, FMPB missionary, Friends Missionary Prayer Band, mei khou, missionary team mak kha. Hei pu rui how nan na. Sai, brother, brother, please come down, please, please. Nang katuang lam ta king lou. Tu ki swna cho, akai rui ta zian mak khe, thei ta tu kum rui, alung bammei kabam mak khe, thei kani ti he. Bammei si nang, tabui mei tuang nung pan ti khou, tabui bam bam khou sini, ai ti lou ni lou lam ta king lou, zian lou na, tabui tuang cho. Ravguangc rui nang ta zian e. First time in his life. Ravguangc rui nang ta zian e. Mei Ravguangc khou thau cho, Jisu Khrista. Dilou the. Gaychamv dilou the. Kamik dui kai kap the. Mi puna ta rui na, duang na, aniu tuang gu bammei tuang college khou hei, duang the. English la keng khat si khat na. Oxford Dictionary ta silou, Bible la khat silou na, mi pu khou na, bang khou ti pa, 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 pa. Zarik, mei tuang hard work swmei na, after 6 months, he became one of the best students after 6 months. Final year tang ramei ganv khou preaching. Zarik, mei ram sw sui. Tau, tau, e kamei missionary swna bam da. Ravguangc Jisu Khrista taanv taanmei pa. Aniu ta tazuhmei bam gay the. Aniu bam khou tian zeng daeng khou railway tuang taanmei, tabui pui pui hei zu bammei pang ni tei. Aniu ni akumhmei tuang mikzau rui zauc bam cha, dukandar khang na zauc bam. Auto driver rui na maansei bammei tuang mei ta passenger khang na how bammei tuang thiak khou zauc bam. Kamei ni nang nai twmei tuang kidnapper rui tuang zauc bam tuang. Must see them as lost. Amaan bammei lauziu kumna, aniu ni zauc ni nai. Amaan bammei lauziu kumna. Kandih khou aniu survey zauhmei ganv khou hei, Ravguangc ta thay bammei, Jisu Khrista ta thay bammei tuang zauc thei, 1600 nai, unengaged people groups. Mei na India khou na sa bam kani sa bam the. India lung khou hei, taw taw hei, 2274 unreached people groups nai. No church, no missionary, no evangelist, no hymn book, no Bible, nothing. Mei kum ta kan sa na. 2274. Kandih nam lung khou, Jisu ta chu tang makmei tuang zaat bang khou, 100 largest unreached people groups khou, aniu zauc e tu thei, 40 of them are in India. 40 largest unreached people group. 90% India hei Jisu twmei ta chu tang mak khe. 2024, Andhra khou hei church akhat phu bam, church dukan akhat bam na, nang khou hei church naimei nangniw thay bam, akai dukan tu mak khe khan, next dukan tu than lou. Church twmei khou chu tau dam khe, Jisu twmei khou chu tau dam mak khe, Bible twmei khou chu tau dam mak khe, ringhbam chu tau dam mak khe. Thay dam mak khe, church twmei puat ni, puat tu zuangmei puat. Mei pang ti tei, aniu akumhna ni bam tu sa. Aniu Nagamei za, building khou pamei za. Zunebutho, akaipui Zunebutho meipui the. Patei nga tei, one of the largest churches in Asia ni. 8000, 9000 maansei tu kai tuang church. Kaning la puna, kaning la puna. Charuk chanei ni la tu kamei ta. Ai tu kathai nai kathum si puna zauc kai ra ta khang, zauc kai ra ta koi na choreography sw na ni. Ai khang height phobia na ni. Ipi zauc tu the. Kapin tan sa nai sa. Sarai, mei tuang building, building, building. Aniu hei, nsaloumei nai. Billy Graham nsaloumei nai. What's the use of being famous on this earth if heaven doesn't know your name? Kandih khou lungc gay si thiumei pu sw bam sini. Zanc tatmei pu sw bam sini. Tingkauh rui nang zanc thaylou mak e the twmei hei na sa. Akaipui le na ra khou ta re, Dimapur khou. Kohima Science College graduate. Kalum ni gay, figure ni gay. Cancer. Kaguang khou na ram riang thaenglou lana. Liquid. Hei twna survive sw lana. Tabui, tabui sik swna ha, kanow than ni akaipui hei. Kandihmei siamruai sw the. Chakhwang sw na khou the. Chakhwang sw makmei na khou the. Underground sw the. Swna swna tingkum aruh na charuk daw hei drugs tu the. 16 long years. Tingkum aruh na charuk drugs tu timei tu taw tu drugs tu ta tu thau na thina. Kapum kacha kai figure ga kam tu ta taw tu charimei na pum si. Anei ra kum na gospel presentation sw lam the. Hapta khat kan thai. Ani pum gaymei hei, maan kani de. Luncha gaymei, maan kani de. Building gaymei, gari gaymei, ponrai gaymei, maan kani de. Iswar e rai khou zauc tu. Miss World, Miss Universe, chek tu la gay ni hei. Tau tho, 300 liter Sintex. Dang ni zauc tu ni zauc tu ni. Ram ni la ku si hei, na ke urus. Urus. Miss World ke tu ba mi ta. Tung ngam kai ni de. Hei zaeng aniu ringc bammei ta khou ai, bumaengh bammei khou, mission, Ravguangc khou ai aniu ni, zauclou, zauclou. Nang mik ni rak palou zauclou. Kazauhlou zauclou, participate swlou zauclou. Nang mei guay na khou rui liang khou rui lou ni the. Number 2, verse 38 khou tei. Aniu guay tabui tu, tabui tu, thiak tabui tei, bumaengh bammei khou kazauh. Nu, please, pray for the harvest. Amei tei agonize. Pray for the harvest. 38 khou tei palou khou. Hei zaeng rui lau taimei nunc lau puk khou ndiulou khang lau pou khou nei o. Jisu Khrista rui na lau taimei gay khang nei o. Lau thu dai bam the, tai nimei thu rav e, kalum tho, sa the. India Christian guangmei hei 52 AD. I suppose it's true. Saint Thomas guangmei ni 52 AD. So Christianity in India is as old as Christianity itself. Sorry, mei tu Kerala Saint Thomas guangna church chanei ding thau e. Church kanei khou thu ai ni ku tang lou e. Kumna khwan sini tabui sw zaeng rui hardly 2.3 percentage na ta 1.40 billion people India khou naimei tuang e. Makhat Christian ram the. Tabui sw zaeng rui missionary thau bam ram the. Jisu Khrista rui sa e, kalum o. Home crusade kamei ni Zeliangrongmei khou tu kei hi rui fasting prayer kamei ni bumaengh khuammei khang, mission khang, mikdui keyna kalum bammei thu Ravmei kum ning e. When was the last time you shed your tears for the lost souls? Bumaengh khuammei khang, mission khang tabui nungc tei nang mikdui keyna kan tu sa. Aniu hei kummei tuang nai the. There are Christians who love their cats and dogs more than the lost souls. Amiu si ta bumaengh, maanmei bumaengh khou thu zian hian bammei Christian nai o. Si kummei miu na thu khang zauc tei khang thu kalung bammei ganv bang ni. It's a moving kani, moving kani. Zauc tian, zauc tian, ganv nam mei bu peng. Ai tau, pastor sw bammei tang thu moving kani sa dam e. Si hou ni hou the ta. Tlai ni spiritual sw dam e, ta. Ra lung nai ni. Nang kai si ra lung nai ni da. Tu ni e, tu ni e. Si, kummei amiu na kummei tu ganv de kummei na. Kummei khang kai, si rui sw lana. Mission offering nai the. Kan chuy ni. Chuy na, chuy na. Si khang thu zat, kei kanei, kathumh, lu lana, ti bammei nai o Christian. Kumna bammei pang tu nai bam pang e, ai tu bammei kan de. Tu ni bam nai de. Anyway, kalum bam tu nai. Ra kalum mei. UP khou, nang rui ta phone sw e, J Kishan, mission team leader akhat nai pu hei. Mazai kan mei da. Baptism laalou thu, ai ni si. Baptism khou laalou, ka RSS rui rana nim na jail lou na sw e, puni mei. Nai the. Thei ni thei ring ni, laalou thu. Doctor Kiran Kumar, ani mission director na thalou. Rakhum rakhum. Kalum tha the. Rakhum, kalum, kalum, kalum tha. Kating na khou rui charit mei tuang thiak Ravguangc tuang taanv kiu ni. Charit mei tuang ting ram riu. Ani zaeng nai mei tuang padeih tuang riulou sw ni. Mei tuang thiak tei kumna riu tha. RSS, BJP guay kapaeng pat da nuh bammei rui Christian mei maansei rek dai ni nei la, nei la, nei la na ting ding khou maansei rek dai ni tei di lu khou kana ni pi ra. Pray. Kalum o. Kalum o. Khaini daba khang ra kalum o mei sina e. Bau ta ra. Bung kam bu. Zin bau ni. Ni phiak. Kalum, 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 kalum. Tuang ta khou khang ra. Hallelujah. Tabui nunc tei aniu. Amai ni comment guay. Nikdui keyna, kuksun keyna. Kalum bam sa. Akai pui nei kalum bam tuang e. Asei tau hei. Mizoram khou kalum bam e. Assam, Arunachal, alphabetical wise. Bu khat khou ni. 1 month. India mei state guay khang bu khat, bu khat, tik, tik, tik. Kalum tuang. Kumna ni kalum tuang e. Kumna thei, tribe khat tei mei khang, kazuk mei khang kumna, sw pat ni, kumna kalum tuang e. Aniu hei, kalum bam khang, nai the. Ravguangc Jisu Khrista rui sa tuang the, kalum o, sa e. Pray. Lau khou khou, ndiulou khang, kaipouc khou nai o, sa, nai, nai o, sa e. Nai khang nunc tei. Fresh graduate Andhra mei na, Rakesh, Raju. Hello, anai, thau lou the, graduate sw the, kai the. Koya, tu kawmei. Koya, tu kawmei, zanc tu taw kai na, Koya. Andhra khou. Tau, tau, nan na. Koya mei zat hei, ngasana pungmei di ta. Kapui le, kana di tei, khun. Ni twmei lam ni khun sa de ni. Spear. Ate la lana, kabung tei, Pir swpui tei chum phou puni the. Tamkuak lupa lana zu lana vessel zai tei kap bammei tuang za the. Till today, koya. Hei khou tei aniu missionary kanei thau kai the. Thau kaimei ganv khou hei, meicpui ganv tei thing bangbi khou dungcna, kasam bou guay tei kanei tuang bou kumlou lana, kap, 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 kap na kalum bam the. Ravguangc Bumaengh kanei lungning khou, go and talk to her, go and talk to her. Kanei ni, kanei ni, naya, naya. Nau tuang missionary ki khou na. Naya, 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 miss bam sa the. Hei tu, ta mak khe. Kumna sini. Ravguangc Bumaengh zay loumei tei ta, timei tu kapai mak na. Tabui swna chau asai lu pui. Nang zaeng si hak kum kummei sa. Anei na ralou ni bo, huayney thalou khang. Ai hei kana, kum kan khat nai tuang e. Hindumei tuang temple, pandit temple ta the. Si na. Lungc gay kan si, lungc gay, gay kan nai, tabui sw ni na cho. Pandit, samei pandit tei sa the, na azu na cho khat nai. Mei na ni tu swluai thu. Kapi katan, kabaanmei tei dan ngan ngam thu. Zai ni la thu, mei ting bangbi khou guangna kat thu. Nga tei khou kum sa thu. Mipui tu sw ni tei lungc gay ni. Kana tei kuklou timei thu, pui na sw timei thu, ning ngam mak khe, kap, kap, kap. Ele, Jisu Khrista. Cross khou ni khou theilou ta lam the. Zai khen na khang zu, ziu, guay khen na khang na, khen na khang kage mak the. It's done. It's finished. Kanei phurik tuang collar hei kanuk, kanuk, kanuk na. Why? You were late by 1 month. Tabui sw zaeng khou bu khat bu nian tu. Bu khat mak khou tei nang nai guang e, kana ring bammei tuang e, kanei guang kanuk, kanuk, kanuk na kanei ta pam na kap e. This is it. Hei, tell me why. Anei kalummei khou, bumaengh kalummei khou ta, lian rap India khou, maansei phay, ching kana, alu pui ganv. Kat kum ni hoi, kaniw ra ta. Aniu khou thu nungai the. Ravguangc khou zian pan khou. Number one khou tei, visualize, zauc tho, lau kuk tei. Kaneimei khou, pray for the harvest, kalum tho, kathumhmei khou, evangelize, sanduak khou tho, gaychamv dinc ta tho. 37 tei zauc khou, khou tei kamei rui kaziap nunc khou sa the, lau tei khang tu gay the, tiki tei nimei thu, rav the. The harvest is plentiful. Aniu ngangminmei lau tei nuai thei kan e, how long? Hardly 1 month. Bu khat lungc khou kai mak ni thei kumna ram dina ni, nap kasi ngam dina. Tei ni mi ganv khou tei tei ni lung ni hei. Aniu pum gay zai bam khou, smart sw bam khou, kalum nu khou, tat pat lana, Ravguangc tuang taanv hei taan nina di the. Mongolia mei guangc akhat kalei, kazanc Kublai Khan mei pu hei. Hui, mi dau nai bam khou ni, mi ganv khou hei, Nicola Pola mei pu hei. Preaching, gaychamv ni guang the. Ravguangc rui, kata taanv swlouna, lunghlaic the, Jisu khou lwmlou the. Mister Nicola Pola, zianna kalam Mongolia khou hei, missionary phay khat, di guanglou o, gay the, kalam phan na the. Hey, zaguan guay, Mongolia thangc kage nai the, missionary phay khat, 100 missionaries we need. Only two young people responded. Ganv hei na. Hei na, kata na bam si e, chakhan e, kummei na han ta na. Mei ta Buddhism, Buddhist tu tuang na, Buddhism na tau tho, 70, 80% is a Buddhist ni, mo kage. There was a chance. Lau kuk dynamic lo ko, Kaganv, khou ta aniu rui, dai na mak khou rui, missionary kaganv, chana thau mak khou rui na, hei niw tei, tau tu Buddhism, sw kan ta. Kum zaeng khou rui na, aniu thuan kani joy in ministry, ministry khou neihlamei lam khou, kaphian zam puni. Aniu Ravguangc tuang taanv taanvmei khou hei, neihlamei, Ravguangc rui tii palou puni. Billy Graham, 1972, aniu Nagamei tuang 100 years, Christianity celebration, Kohima khou swmei ganv ta. Aniu pupouc rui na promise lou ni zo. How many missionaries? 10,000 missionaries. Nagamei za. Aniu tuang graduation kan tian kan tei. Nagaland Baptist, Nagaland Mission Movement tuang General Secretary. Lou e. Guest speaker sw ai than e. Sir, aniu Nagamei guay, aniu tuang promise 1972 khou 10,000 missionaries promise lou azu thau ta bam than. Sir, hardly 3,000. 3,000 lou na di tu. Aniu tuang larian khou, Because of what? We neglected God's mission. Ravguangc tuang lau pu khou aniu taanv taanc rau the. Ni Ruangmei zat the. Ruangmei zat the. Za, pau zau ne. Ram tu ganv ne, zo ding e, zo zo ma. Zo, gam tu ganv ne. Kai ku ha. Rehab khou bam na. Partner di ka bam ko tuang na di. Bai di ka bam na. Nangniw missionary training center ka chau lu di mo. Za. Kai na class 10 tha le kai tu fail sw da da, fail sw sa mi da, phian. Phian sw da da di na. Nangniw tu na tu training sw lou ni bo. Hei khou zat pa ni Ruangmei na khou sa mi guay. Thursday nung na tei sini ai, aga pura kara lum ta bam tuang Andhra mei na khou phone sw sa. Ai Andhra khou mei e, ai hei Andhra University tuang mathematics khou gold medal lam mei na e. Atuang tulop hei 70,000 plus, ai missionary sw de kaseng na nai bo. Mei ram mei tu. Aniu ting khou. Sani da na kan mak khe. Rani Pulomei College, Asian Christian Academy, Hosur, Bangalore de. Last day of the class nung lai tang e. Doctor Joy M Jose, President. Kana hu kanei na tu Stephen Benjamin, first class engineer, US rui rui lana, ki missionary swna Nepal ta tu. Ai rang khat the. Aniu Zeliangrong mei za tu engineering rui lana, engineer missionary swna bam tu how ina. Aniu how, phone number na tu. Kasu lau. How ma kum ni na. Ai khat the, sir. Mei na hei nang ni lou, ni ta tui sw present rui na, nang na, oh, ganv nai, first class engineering, talui lou mei engineer kanei ni, missionary swna, thau ta lou bam tuang cho. Kamei salou mei tei, amu na zat ni tu rou khe. Akum salou bo. Adim, I want to give my best to my God. My best. Gay liang mei ta ai Ravguangc khang tii ni e. Mei ram mei tu si. America mei guay tuang Clark kummei, William Pettigrew, Hudson Taylor, William Carey, best, best minds, best missionaries. India khou guang ni hei ni. Aniu khou tho, kara simei nai e. Lairik khou bun mak nai e. Disa, nang Bible college khou si kau thay ni de, Bible college. Ra si gay mak ni si ta ra khou. Ai thu nu khe. Nam zaeng khou rui na kata kata, lairik khou ziphay kena makum khe. Tingkauh thu ni tat puni the, twmei Ravguangc tau zian paan twmei, lwmmei paan rui na lou the. Tingkauh gutmei ganv khou ki, Billy Graham twmei, David Livingstone twmei, William Carey kini gut khou tei ding thu, maansei ching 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 ching, salam sw bam kani na ni. Thank you, Doctor Billy Graham. Nang rui gaychamv dilou paan rui tingkauh bam khou e. Thank you, Hudson. Thank you, Clark. Thank you, William Pettigrew. Nang kanei rui Ravguangc zian paan rui tingkauh thu bam tat puni zaeng na ta. It's going to be a day. Nai paan rui thau tei bam puni tha. VBS uza tei khou sw kalai bik ni bam ru tu. Tingkum pum kara bam kai se. Gaychamv dinc ta mak na. Gay the VBS uza. Aniu missionary sw ta kan kan nai. Kummei zaeng khou rui na, last kai the ta o. Aniu mission khou part la kan kalang padeih nai. Mei padeih lungc khou mei. Akhat thu, nang kanei ni kapa kan he. Number one, going. Rammei ta go. Tannuhmei guay thu, missionary swna, tat pat tho. Full time. Ram mak ki thei. Mission trip, mei tan e. One month, one week, mei si tan e ni. Ani suti nai mi ta ta. Apa nu mei ta pat tho. Full time. Tapa ngam mak khe, taanv gay the, ai ryanra the, apum si the, gay the, send your substitute. Nang khat thau pat tho. Ai khut mei guay, ai khung mei guay. Lung kaduai tho, ra kalung tho, thau di thau pat tho. Akai kathumei phaan. Nang khat thau pat tho. Tapa kani ma. Thau pat kani ma za. Nai ni support chu. 50 rupees, 100 rupees, 500. Anei tu nam nam thei lai ni. Support chu tho missionary. Thau pat kani ma. Maansei ni ma. Tapa kani ma pai ma. Sian kani ma di. Karu kasi ma khe. Pray. for the harvest. Kalum tuang tei tu. At least 2 minutes, 3 minutes tingmik khou kaganv lai ta mission khang, mani makmei guay khang kalum tho. Mei options, option padeih khou hei, tonight you must choose one. Asei kumna nang ni, ai ni, akhat thu kabah nina the. Pat panuhmei guay, pat pat nina the. Abang na makmei guay, substitute khou pat. Makmei nai thei, 10 rupees, 100 rupees, 50 rupees. Bu bu khou, tingkum tingkum khou, tii khou khou tho. Ngam mak ge, ai thu pai mak khe, ti tei, tingmik kum minute akhat, kanei, akhat, kanei ni sini. Aman ni pumei guay khou khuay tho. There is no excuse. Excuse nai khou tho. Option padeih khou tho. Neihlamei nai puni ni khou. 2023 November, Mising tribe, Sonitpur, Gohpur, Tinsukia, Dibrugarh, mei khat khat tan le kai cham din da re. Kabang ma kabang mei ganv khou, 1000 families household Christian ganv e. Ravkai thum ni kamei da re. Aniu tu stage ti dau na nai chi. Ata sa e. Dim, nang ra kalum lou ti tho. Kalum mei la, pastor pu khou in charge bam pu sa, aniu bam thu ravsic but kum kum ni kai mai ni. Chakai sw ni ni, katu power tan mak he sa tho. Ke bu kai tan kai mak he. Kalum khou. Bam tu ting thau na khou. Kalum he. Kalum bam ra ti. Cha, cha na kalum tu kalum hau tu ni na. Atan khou hei, guangna kumna kazap pui na ti da. Ravsic ram kasi ta na hei. Pastor na pu. Pastor na mei ni, chiksin kum nai tu. Hei pu pastor na pu, atuang pocket khou, ra kalum na bai. Chocolate ni sweet cha ti tuang. Mei ni ki madam na sa pung bi ta na. Ai, tu ravsic se na. Rak pa mei na le pam na. Ai, pun kai khang kana ma ram ngai ka pa mei pu, nsai pu na re na pam na ta. Saran na mei ni ni kai na mei. Neihlamei ni nai mission khou. Tingzin hang kei ta the, sotai kau kau. Tawang ta ni mei tuang chaeng khou tei, open air preaching na ni sw the. I ganv khou tei, Jisu Khrista lou nimei thau ding tho, invitation timei ganv khou, 29 people. Maansei ganv chu, chakiu hei, mikdui kei tei kazauh na, Jisu theilayna the, thau ding mak e. Ima khou tei ai napda hak khou ni, napda mei thu ai ni, sana mei sa ni, kei na mei thu khat e. Napda khou ni, 7:25. Bizau, world clock 7:25 ni kum sw ni. Bizau sing ni la. Napda khou tei, ui ram ni khou, pung tachat makhai. Asei tuang orientation khou pey na gay e. Ani khou choreography sw ka tei, ani khou tu ta mei lau dai di lou ni ho. ZBCC. Thun ku mei pastor. Thun ni ma tu. Mei ram ta mei tu pung tachat makhai na tu na hei di na si. Na na mei jale ni mong mei na pung tachat makhai tu. Zip mei ganv tang khou. WhatsApp, Facebook ganv ni tu. Insta ganv ni na si. Ganv chu na sakim ke thau ding na. Jisu ta lum ni the, na mikdui gay ding lou ta. Kai tarap mei ganv khou, Reverend Churchill, zan ta lum e. Garo Baptist Churches tuang General Secretary ni kamei e. Hei pui tu rui nap kan song lou na, kan sa pon zan rui zan song. Tu da ni ma khai, abung padik khai. Tabui sw tuang rui. Ravguangc tuang lam nei la. The joy of the Lord is my strength. Ravguangc tuang lam, amei lungmei guay, thau ding na, Jisu theilayna the, bammei mikdui ta how bammei ganv khou, atuang pumtan sw the, nda kanimei ta pat ma ta kan nai. Nei ta the. Nungai the. Nangniw ni, heikummei tei laa tau ni the. Khou tho. Ravguangc siam guay sw sa ta tho. Khat salou da puni. 2004. Tsunami. Tsunami twmei twna pui sa ni lou twmei na. Tsunami, tsunami twmei na. Tabui tuang twna sa ni na. Danger puni ni tsunami. Kati kung rak kani Godavari ni preaching sw twmei na. Lambadas tw kau. Lambada mei guay tu ram lay hei ni KG khat khat dau ni tu. Kling, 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 ta mana guay, pang ta guay kum ni zau ni, tuna pang ni kami pui ta. Lambadas mei guay ni, guang ra. Hei nung hei, Watch Night Service, 31st December 2004. I dau de, figure ni gay ra, ga ni gay ra tu e. I dau mak khe de pu di na. Nap ta di na. Ai pastor tu de, pastor, tabui ganv na kum khai kai di na. Tabui ganv na kum dai. New Year tu kum tu. Hei na ram mei tu kan ra mei tu tiang de, aniu tu Watch Night Service fasting the. Manipur la mi tau thai. December 31st night tu guay zan, bo zan tu mei kai khamai nai na chau. Mak ni ngai ni wang tho. Diabetes, high BP nai lo, tu tu him him de tho. Nap ta thei. Khuang aru makhai kai di, khuang ru khat kai di, ani, nang asa kai ra tho kai la. Wala. Ani, mi na. 11:30 to 12:30 ra hou kai di. Andra khou nang pung makhai na pri ra di the, you don't know anything. Nang ram thai mak khe. Khuang khat, khuang nai ra khou di na. I think kum kanei kum ni ra lou kade 2004 to 2005 ni. 11:30, 12:30. Ra tha. Ram ring ka zian e, open air preaching lou di de, Hindu mi guay di na. Ram ring ka zian e, John 3:16 rui sa lou de. Jisu khou lou guay di so mei la lou kum ni, kum ni de na. Nui ni mi cha thu kaling katuang pei original smile. Minu zimang na plastic smile ni. Nata hina, nata hina original smile tau ti bam na suna. Jene na sa na na. Nong de ki 12:30 kai la, thu de kai. Gan nai, gan thum, ram ai pai ka sing sa ko. Masei gan na na thum, thau ding na. Kani mi dui kai lo de. Pastor khou, pastor. Tabui kaba chu than lou, pastor ka, pastor mani ra lou tu e. Than ni the. Asei zimang, zimang, tau, tau, hei, hei niw kiu. Jisu thei lai ni the, Ravguangc ramzian kiu. Laalou ni the, thau ding nunc tuang the. Nang zianlou na. Hei niw kan, hei niw lou ni bo. Kau, thu mei pu ni, ang mei pu di ni. Hei ni lam ta complain cho mei pu. Pari ra lou na. Wan sai ka na lou na ka thum mo mei. Kum bam bam ta. Ang tu rui san, mei sa tu rui san, nei la tu rui san. Kalum di. Kalum ma ka na. Chicken biryani, beef biryani, buffalo fry, mango pickle, anda mei su si ni cho. Tau ma si tau ma, kum na kalum bam ni, kalum bam ni. Anyway, tu na ni bam hai, ni bam ni. Nai la mei rui, nai la mei rui ni, mi tui si kai ni. Ravguangc hei chani kai ni ta. Hei kummei ram ni ra, nai la ta ni. Aman mei bu mei khou mei bu nang ni bu tho. Bu bu khou 100 rupees, nang tuang scholarship 10% na si khai tu pa tho. Di thau tho. Gari thau mei gari ni, nang ta rai tu kai. Kum mak ge ni. Zau zing da hor kum bam mei guay tu, mission mei trai sam mei guay tu. Nang nui ri, rim na, nai na na, nui ri, rim na zing ye, ni tha. Evangelization na. Ravguangc Jisu Khrista tu, tu tau hou tuang bam khou tei, nangniw, aniu hei, ta lou kha. Kam em kha. 2006. Imphal khou kai the. Kerala ta the. Kaphay, kaphay ta, 4000 na tiilou khou Kerala ta the. Aya! Master chang na khang nang phay, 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 zing phay na. Baba, ta ahu, ta tang na lu lu ti kai ni. Council za mei ni kum, katin kum za mei, bunai kum thum tulop, ti bam mei luan ching ai cho ni. Ching ai regular sw bam na kai the. Ka ka ra ta ni. Ndau tei thu, apu ni council za sw bam na. Upai na khe, ta thu. Imphal kai the, ticket kai the. Zat kai thu, pai kai thu, Andhra ta nursing ta ni the, bam mei ni bam mei. Ni pu kau chap the, ta ni bam ni. Maansei kam 15, 20 dau bam ni. Uncle Chips, Lay's, Coca-Cola, Pepsi. Sw bam mei ni na. Kai the thu. Water bottle. Dui kam na. Bible College training ta. Nursing ta ni ko le. Numa ta tha ko le ko. Ravguangc sem rui sw ni pu rui na. Water bottle. Ravguangc nang se kai ba the. lungclou bam guay syan gay kan syan na bam tu cho. Gari Imphal khou dungc thau ramei, Kohima, Dimapur dungc thau ramei gay, meic zauc nui pa dam hei. Complain. Zeliangrong complain box. Jagala banda. Kum bam tei ni kandih lu nap tu si yip bam. How ai na nai ka kabam ta du. Zauc na, ai nai ka. Tu ni mak ke, asa tu, alu pum ni ra, nap tu mak ke. Zeliangrong ni ta ni. Lu pum ni nap tu mak za ni na, lu ai. Ka kan ni na. Tau tu na mai dia. Ka ni na. Ai ni tu ni ke. Kumna ta ki Imphal khou tei ni guay hei ni kamung chumhmei ta thu, duak chum hei ta ni guay e. Kamung chumhmei ta guay khou, zauc khang ta rui ni. Sana tanki hei full sw za tina. Tanki full swna bus thau thau ni mei nu. 3:15 AM lou thuan ting riu e. Khetri Gaon twna Guwahati tana 45 kilometer ganv ni ta. Driver chin i ba. Aniu dungc bammei bus tei kai ra kummei ni. Kai pian kum sian de nung si. Sian de ra. Kaling kai ra. Kaling kai ra kai ra mei khou rui na khou. Ravkai tu corridor khou tha kai khou some 50, 60 meters khou sian de na. 3:15 AM lou khwan khwan si. Kap ra, tu bammei ra guay. Ting riu the, light ni mak khe. Minute pulai tu bammei tang Assam Police na kiau, kiau, kiau. Door sw tu na gay ha, bammei guay tei kahu duai na. Ni kaban nat bammei nai ni, katan nat bammei nai ni, kaui chumlou tina zei ka bammei nai ni. Ai, kani api kani thamlou the. Mi na ni suai kani. Api kani thamlou, thamlou tiki. Ramdui nai tina. Zei kani the, zauc tiki. Atuang water bottle ta api rui thung bak. Api rui thung bak the. Nang tan bu suai kani ni. Katham the. Tan kanai ni nai bam the. Nang kum bu suai ni. Meic rammei sa lou ni ta, nang zei kum zat bu nang lungc lou bam khou thu, nang pi nang tan bau bam si nang thay tu ram le minute kanei tuang bammei ta, chumei ta, su thau ni, su thau ni kummei ding the khou. Su thau ni na. Para, kapaeng para ta ta. Ang dui kai na, nang tu, wei, chap, ti ra bam. Hei, complain sw bam tei ni. Khou e, generation na kai ni guay, kapi bammei ma sei mak khe na, kapi bam tei. Ai ta kiu thu. Ravguangc rui na zei kiak kana, sina ta tii patlou mak khou. Bus si kai the, twmei khou, amuang rui lat keng kana, pakanmei ta na ningtow, kai tang bam di ke. English mei ta rui, Jesus, twna na pa sa bam ni. Jisu zanc san ra, si kai na, bam ru khou, bam, last khou khou, ruin kei tu, bam, si kai ni, so ni, last khou khou, ata bam ru khou na tu. Ti theng nu tu the. Tai pui zauc, ima, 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 angak ki da nang hei, ala, akumhmei na tei. Nang san gay de, nang san gay de. Asan gay tuang ram mak khe. Aniu ta zianmei how bammei Ravguangc Jisu Khrista paan rui ata lulou tuang ni the. Hei nunc tei. Jisu Khrista twmei zanc khou pumtan nai the. Guloumei. Aniu tuang addiction, simei kheiliak khou, aniu azihmei khou, pumtan, Jisu Khrista. Neilou bam khang, panty tuang purpose fulfill sw bam khang, Ravguangc siam rui mapung phana ta bam khang, Jisu Khrista. Jisu Khrista twmei zanc hei, nang anei lungning khou, ndai ki, ndai ki kina, aniu khou bam the. Jisu Khrista zanc hei, kaguayna anei, sanna, lung bam the. Worship team tei zianlou lou. Lu khatna swlou. Jisu hei nai kha. Hei alungning the, hei lungning guayna. Swan puni, swanna swna bam khou. Nzianlouna. Asei zingmang khai, nang ni nang lungning ning ni na the. Ai ni ding puni. Sai kaganv la gay mak the ram thu, this might be my final coming to this place. Aniu, NBC khou. Mei lu swanna swna bam khou, aniu lungning katham khou. Ravguangc tuang mission khou, aniu hei aniu tuang thiak khou talou kan tha. Ai kitab pa twmei tu candidate khou. Ganv khat ta thau pa nu kri bo. 100 rupees. participate sw ni khou twmei tei meic guayna kathan zianlouna mi ta guay khou. Ai alung ding the, Jisu theilay khang. Ai alung ding the, Jisu theilay khang, theilay khang. Ai alung ding, alam lak khe, alam lak khe, alam lak khe, alam lak khe. Arana sini kathei ai nai ni. Arana sini ai kathei nai ni. Arana sini ai kathei nai ni. Arana sini ai kathei nai ni. Nana lak khe, nana lak khe. Mbaanv athei thangc cross rui agu bang. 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 Nana lak khe, nana lak khe. Keep the music rolling, please. Zianmei guay. Sai zimang ai ni mission khou participate sw ni. Tat pat khang ni, thau pat khang ni, tii pat khang ni, huayney khang ni twna nang lungning khou dinglou khwan e thei, Ravguangc ma khou chakhwang swmei swna kalumlou ni e thau dinglou. Ravguangc hymdaihmei khang zianlouna thau dinglou. Ai ni ringc bammei dat khou, ai ni participate sw ni e. Aniu lungning khou rui sw khou bammei Ravguangc tei zauc kei na bam e. Jisu theilay khang aniu lungning khou, Jisu kummei mak ge, karamzian kummei mak ge, Ravguangc hei na mak ge, cheng bammei na mak ge, ringc bammei na mak ge, chuzaenghmei na mak ge, Jisu Khrista hei the. Oh Lord Jesus. I have decided to follow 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 Jesus. No turning back, no turning back. Thau thei swna Jisu theilay khang lungning ning the, aniu Ruangmei khou swlou khou. Jisu theilay khang ai alungning, Jisu nang thei aniu lay ni the. Nang siam rui sw ni the. Zeliangrongmei zat ti hei zauczianlou o. Aniu ta piulou o, Ravguangc. Nangmei nunc nang hu khou ding bammei zauczianlou o, aniu nganv dat lak khe. Aniu han dat lak khe. Nang zauzian bam khou rui nang tuang lam khou aniu bam sw ni the. Tat pat ni nai ni the. Tii pat ni nai ni the. Huayney ni nai ni the, asan khou rui thau. Oh, thuanc ku the. Mi guayna huayney khou zianmei guay, Ravguangc zauc kei la bammei aniu ta, aniu tuang commitment khou zauc kei la bammei, duina huayney khou, Ravguangc khou karam karam nam khou, Ravguangc tuang gaychamv dinmei khou participate sw ta, huayney khou, huayney khou zianmei guay. Aniu lung bammei dat khou, katina sini, katina sini, sw katina sini participate sw na, zauczianlou khou, zauczianlou. Thuanc ku the.